Al-Fatihah. Amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim wa la hawla wa la quwwata إلا بالله العظيم الذي عليم غيب الأرض كتب يكتب أمد الآمين والدلوره من قال رحمه الله تعالى ونفعنا به وجعل في الدارين آمين وقال عليه الصلاة والسلام من ابتلي من هذه البنات بشيء فأحسن إليهن كن له سترا من النار. Sabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, barang siapa lelakian atau babinian yang diberi Allah Subhanahu wa taala ujian dengan anak-anak yang perempuan, itu laki-laki dari anak sama dia ujian. Kita diuji dengan anak, baik anak laki-laki maupun anak perempuan. Semuanya anak itu ujian bagi kita. Ujian. Harta pun ujian juga. Ujian semua. Tetapi orang yang diuji itu sudah maklum lebih dahulu dilajari. Dilajari dulu kitab, hanyar dipadahkan ikam cagar diuji. Dan soalnya kada banyak, paling 5. Sekitar dari ini ke sini, itulah soalnya, jawabannya. Ulang sekolah kan kayak itu. Padahal kitab yang dibaca, Masya Allah, banyak. Sekali ulangan, ujian, sedikit aja 5 aja. 5 soalnya dipadahkan dari sini ke sini. Diperaikan dulu sebelum ujian untuk mukalahah. Itu manusia. Kalau Allah Ta'ala lebih jelas lagi. Ini ujiannya, ini jawabannya. Lawan jawabannya dipadahkan. Tinggal lagi kita ini kadang-kadang jawaban itu tertinggal, keringatan. Nah itu, ya kakaris tuh ketinggalan. Ketinggalan karisnya, ngapa ada pada tangan 10? Jadi anak itu bini-bini kah, laki-laki kah, sama dia ujian juga. Harta itu sedikit kah, banyak kah, ujian juga. Innama amwalukum wa awladukum fitnatun. Dalilnya innama, pada gagampangan innama, orang belajar nahu paham banget arti innama itu. Nah, fitnatun. Tapi, nah, Allah menguji wallahu indahu ajrun azim. Kenapa lagi? Artinya ujian ini bakal mendapat pahala yang sangat kekal. Azim maknanya daimun. Pahalanya kekal. Macam apa jawabannya orang bisi anak bini-bini? Barang siapa diuji Tuhan anak bini-bini, bisain seikung, ya kan? Lalu ia memperbaiki kepada mereka itu anaknya tadi, diperbaikinya anaknya itu tadi. Pertama diberi makanan yang halal dulu. Makanan yang halal itu adalah mengurus akan awaknya si anak itu dengan urusan yang halal. Makanan yang haram mengurus awaknya itu akan bekerjaan yang haram juga. Makanan yang halal menimbulkan gawian halal juga. Makanan yang haram menimbulkan gawian haram juga. Makanan yang bercampur menimbulkan gawian bercampur juga. Misalnya yang nyata, kita memakan uyah, apa kabarnya awak kita? Lalu kemasinan banyak uyah. Bahkan gula banyak, apa kabar? Kelebihan gula. Makan lemak banyak, kelebihan kolesterol. Itu misal yang nyata. Makan lombok beinusan,
Artinya makanan itu adalah maatur akan awak. Nang padas jadinya padas, nang masin jadinya masin, nang manis jadi manis. Kayak itu juga hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, man akala al-harama asad jawarihu sya'a am aba. Wa man akala al-halala aqa'at jawarihu sya'a am aba. Quran menunjukkan ulang, ya ayyuhar rusul kulu minat thayyibat wa'malu salihan. Apabila thayyibat yang dimakan, amalnya jadinya saleh. Jadi setelannya cuma makanan aja. Nah ini orang bisi anak bini-bini, lalu dicariakan makanan yang halal wujud, dimakan non inya kan berbuat baik. Adalah anaknya yang bini-bini itu khusus bagi abahnya dan umahnya menjadi dinding dari neraka. Artinya kada melihat ke neraka. Jangankan masuk ke neraka, melihat saja ke dinding neraka situ, makanya di sini kada melihat ke dinding, apalagi masuk. Nah itulah Allah Ta'ala memberi ujian anak bini-bini, nang kita lalu mengurusnya dengan makanan yang halal, maka si anak bini-bini itu menjadi dinding si abah dan umahnya dari melihat neraka, apalagi masuk. Sambatannya ujian tadilah. Nah, ujiannya jawabannya makanannya aja tak yang halal, itu jawabannya. Itu hadis Rasulullah SAW. Ada lagi hadis qala alaihi salatu wassalam, man kana lahu talatu banatin yu'adzibuhunna wa yarhamuhunna wa yaqfuluhunna wajabat lahu jannata al-battata. Siapa-siapa yang mempunyai anak bini-bini 3 orang, bahalatkah kada bahalatkah, pokoknya anak bini-bini 3 bisi, lalu dilajarinya adab, dilajari adab, dilajari adab. Adab itu ya tasawuf, ya kan? Misalnya aja dilajari tawadhu, ya kan? Dilajari tawadhu. Bisi anak bini-bini 3 dilajari tawadhu. Dan ia selalu mengasih sayangi akan anaknya itu, dan selalu ia maha ragu akan anaknya itu. Niscaya wajabat lahu jannah wajah Nabi ay sabatat. Wajabat bermakna sabatat, sabitlah baginya surga. Nah, itu hadis Nabi SAW. Ada orang kampung bahari madahakan juga, apabila bisi anak bini-bini 7 rikung kaliakan 7 juta, lamun jujurannya 1 juta kan. Itu orang bahari kampungan aja, artinya supaya kita itu jangan repot, supaya jangan repot, supaya gembira aja, itu kalau maksudnya ya. Apalagi jangan qila ya Rasulullah wa in kana tasnatain, ya Rasulullah saumpama 2 aja kan bisa anak bini-bini. Qala Nabi Muhammad menjawab, wa in kana tasnatain, sekalipun 2. Qala qara'a ba'dal qaum allau qala wahidatan la qala wahidatan. Jikalau ada yang bersuara lamun saikung pang bisi anak bini-bini, lalu dilajarinya adab seperti tawadhu dan dikasih sayanginya dan diharagunya apa? Surga juga. Jadi itu dah surga. Qala sallallahu alaihi wasallam. Nah itu ahli hadis itu. Kalau ahli hadis itu nang nyata menangnya. Nang nyata menangnya di hatinya, di otaknya, di mumpungnya Rasulullah. Dan pula salawat itu kelebihan ulama hadis. Jadi musyahadah Nabi itu ada di awaknya, salawat ada di lidahnya. Oleh sebab itu berkata oleh Imam Ahmad bin Hanbal dan Ibnu Abu Hanifah radhiyallahu anhuma, jikalau tiada ada ulama hadis itu wali abdal, niscaya Allah tidak mempunyai wali abdal. Nah, itu hadisnya itu ada dikumpulkan, di antaranya yang mengumpulkan itu adalah Imam Jalaluddin As-Suyuti.
yang diberi nama kitabnya Al-Khubrud-Dal fi Wujudil Abdal. Al-Khubrud-Dal fi Wujudil Abdal. Di situ ada apa itu hadisnya itu tadi. Jikalau tiada ulama hadis itu wali abdal, niscaya Allah tidak mempunyai wali abdal. Hadis tuh. Karena orang yang baca hadis ini Rasulullah itu terbayang terus artinya dinuntungnya hadis Nabi, salawat lawan Nabi, nang rasa dilihatnya ke Nabi, rasa mendengar lawan Nabi, ini hadis itu diurusnya hadis. Guru Seman mengaji hadis berapa tahun guru khusus hadis saja? Kurang lebih 6 tahun lah. 6 tahun kurang lebih. Cuma orangnya menyembunyikan diri. Guru Seman itu menyembunyikan diri pertama bertunduk, yang kedua merangut. Jadi sidin kita sembunyi, orang banyak yang kadang berparap, rangutnya ditegang, padahal orangnya kasih sayang kan. Jadi masing-masing orang saleh itu menutupi kesalihannya. Masing-masing orang-orang karamat itu menutupi kekaramatannya supaya menjadi al-akhfiyah, supaya menjadi atiyah akhfiyah, supaya orang yang bagus tapi samar. 6 tahun deh apa memberi sanad saja lawan orang kada mau selama masih ada al-wayarham Abah Hanum Sya'rani. Mbah meninggal Abah Sya'rani hanya bagamat Guru Seman memberi sanad karena ba'adat lawan nang tatuha umur. Ya kan? Nang tatuha umur kah? Ya ba'adat lawan nang tatuha masih ada nang tatuha umur kan. Ahli di dalam situ juga pulang sana. Ujar Guru Tuha waktu menanam Guru Sya'rani, lalu berikan dijokong Guru Salim, Guru Tuha, Guru Seman. Ujar Guru Tuha waktu hendak menganjurkan Guru Salim ya menyebarang orang habis ilmu di markapuranya jangan bisi sanad banyak sianang yang meninggal kada ada lagi dia kecuali Seman ya julak di belakang. Nah julak tertunduk ketahuan orang. Sekalinya aja julak resahnya jadi Guru Tuha tahu lagi unda belajar jurmiyah arwah Guru Kasbul Anwar memberi unda seluruh ijazah sidin dibarikan non unda. Guru Tuha tahu padahal unda waktu itu belajar jurmiyah aja, hanya belajar jurmiyah aja sudah diberi seluruh sana oleh Guru Kasbul Anwar, sudah dijatuhkan sanadnya Guru Kasbul Anwar kepada Saman Mulia. Pada Saman Mulia masih mengaji jurmiyah hanya mengaji belum tamat lagi jurmiyah, apalagi jadi guru sudah jadi Guru Tuha tuh tahu. Nah ini nih diakui orang lah Kasbul Anwar kan dari nyampe bulan Kasbul Anwar itu istikharah sebagainya mau kada izin dari Rasulullah nih lah. Ayo aku mintakan dengan guru-guru mau Tuha di kitab-kitab mau yamu orang udah berbalik itu mau kada izin Rasulullah nih lah. Kada wani sebab Quran man dalladhi yashqa'u inda kalau kada izin kada wani bergerak. Kalau sudah kalau itu udah kalau izin Rasulullah. Lagi mengaji apa? Ilmiah aja. Sudah mengetekkan sidin di surga kepada kita selaku artinya sampai dia mendengar walaupun kada menjadi murid tapi mendengar sampai ya kemustami'nya kita yakin aja termasuk anak sidin duriyat sidin kita ini nang ujar Tuhan alhaqna bihim durriyatahum unda karubutakan di surga ini. Kan Tuhan berucap kok alhaqna bihim durriyatahum. Itu salah satu daripada yang supaya kita itu artinya merendahkan diri juga kepada Allah. Tuhan memberi kita nikmat nang kita di mata kita kalau berendah diri dengan Tuhan nantinya kan memadai kita diberi itu sekali diberi kan orang dapat nikmat itu supaya merendah diri. Jalannya merendah diri dapat nikmat yaitu wa in kuntu lastu ahlan, aku ini kada ahlinya diberi tapi diberi juga lalu ketunduk hati nang mestinya kalau diberi tak diberi. Nah, aturannya kalau diberi maka diberi di situ lalu tunduk hati.
hati-hati. Wa in kuntu lastu ahlan lidzalik. Inya nikmat itu turunnya kepada kita, hikmahnya ujar orang ahli hikmah juga untuk mentawadu akan kita, menambah tawaduknya. Satu nikmat datang bertambah tawaduk, satu pulang tawaduk, satu pulang tawaduk. Kayak orang kalah susah benar dibari oleh bosnya duit, mengarang inya inggih dorok, dibari pulang bertambah inggih dorok, bagiannya sungkun hati itu bagiannya. Padahal kita pada semestinya dibari. Al-haqna bihim dzurriyyatahum. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda lagi, man kana lahu unsa falam ya'idha wa lam yuhinha wa lam yu'thir waladahu yakni dzukura alaiha adkhalahu Allahul jannata. Siapa-siapa mempunyai seorang anak perempuan lalu ia tidak mematak akan anaknya itu hidup-hidup, dan tiada ia menghina-hina akan anaknya bini-bini itu, dan tiadalah ia malabihakan cintanya dari anak laki-laki, malabihakan cinta anak laki-laki daripada nang bini-bini. Artinya disamakan aja kecintaan itu. Niscaya abahnya tadi dimasukkan Tuhan dalam surga. Ma'as sabiqin. Adkhalahu Allahu jannah ma'as sabiqin. Artinya masuk surga kada bahisa. Limbahnya keluar di kubur, ada tunggangan mendosor ke surga. Itulah orang menghabisi anak bini-bini seikung. Lalu ini itu kada mematak hidup-hidup dan kada menghina akan dan meratakan aja kasih sayang itu antara inya lawan laki-lakinya, anak laki-laki, rata aja. Wa makna ya ibrahim yadfanha hayyatan kama kana ahlul jahiliyah yaquluna dzalik. Wa qad yasduru min ba'dil nasil aghbiya'i idza ukhbira bi huduthi bintin lahu aw li ghairihi min al-kalimatil basyi'ati ad-dallati ala karahiyatil untha wa ala ar-ridha biha ma la yanbaghi. Aku pernah mendengar orang-orang yang jahil tatkala dihadarakan orang ikam dapat anak tapi bini-bini ada suara-suara yang menyatakan kada ketujuh. Orangnya jahil dapat kabar ikam oleh anak bini-bini lalu suara nang kada nyaman terdengar. Artinya maksudnya hendak laki-laki. Padahal kada semestinya nangka itu. Wa dzalika minal makruhat wal mustahbahat, itu termasuk adalah sesuatu yang keji. Wa huwa qaribun mimma wasafa bi ahlil jahiliyah. Ahlal jahiliyah fi qawlihi ta'ala wa idza busyira ahaduhum bil untha walla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim. Apabila dihamparkan wa idza busyira wa idza ukhbira ahaduhum bi bintin walla wajhuhu sara wajhuhu muswaddan, artinya tiada senang, wa huwa dan hatinya kadhim ada sedikit marah. Ila qaulin ta'ala ala sa'a ma yahkumun falyahdharil mu'minun at-taqiyyu min dzalik. Maka waspadalah orang yang beriman yang takwa kalau diberi anak bini-bini janganlah kada senang. A'ni karahiyatul untha wa min ihanatiha, dan jangan dianggap enteng, jangan dihina-hinakan. Wa min izari wala bilakari alaiha, dan janganlah dilabihakan anak yang laki-laki daripada anak nang bini-bini. Fa innahu, karena ia la yadri fi man takunul barakatu wal aqibatul hasanah. Karena kita ini kada tahu di antara anak kita itu mana yang membawakan keberkatan, mana yang membawa akibatnya itu menjadi baik lawan kita. Kada tahu.
baik di dunia berkatnya, baik di akhirat. Kita kada tahu di mana antara anak-anak kita yang banyak itu. Kalau pang ini kada tentu bisa ngitung, bisa ngasihnya bisa. Bama kenapa maksud itu? Kita yakin akan aja, sudah yakin akan aja apabila Tuhan yang memberi pasti ada berkatnya. Jadi berataan dan berkat aja habisnya mimpi. Kalau ini lamun kita membawa paslon fi husnul dhanni. Lamun kita kepada pasal husnul dhan, semua anak kita itu berberkat. Minta aja kada bepalih. Aba'ukum wa abna'ukum la tadrun ayyuhum aqrabu lakum naf'a. Ana inda dhanni abdi bi falyadhunna bima syaa. Nah itu mungkin jadi ramai aja samanya anda berkata aja absa aja kita husnul dhan lalu kita ramai ya Pak samanya anda berkata aja absa. Wa yanbaghi liman arada at-tazawwuj an yataharra dhatil bain zatid din minta wal khairi was salah wa in kanat faqiratan wa ghaira fa'iqatin fil jamal. Dan sepatutnya bagi laki-laki yang hendak mencari bini, carilah orang yang kuat agamanya, ujar guru zaman yang panyembahyang mentoh walaupun susah aja, walaupun hidungnya mancung takadalang, tapi orangnya artinya penyembahyang ibadah sugianya nikah. Faqad hadza alaihi salatu wassalam ala dzatil din wa raghaba fiha qala tawfar bi dzatid din taribat yada, ya kan? Taribat yada artinya taribat yada, ya untung ya kerja kita lah. Pada yang bagi insan an yatazawwajal mar'ata limaliha wa jamaliha faqat fa inna dzalika makruh. Adapun makruh hukumnya lamun kita itu cuma memilih hartanya atau memilih rupanya aja, hukumnya makruh. Qala alaihi salatu wassalam la tazawwajun nisa li husnihinna fa asa husnuhunna ayyurdiyahunna. Ujar Nabi sallallahu, janganlah memandang rupanya, karena rupanya itu boleh jadi menyebabkan inya itu terkebur dan ujub dan sebagainya. Yurdiyatan mencelakakan binasa. Wala tazawwajuhunna li amwalihin, dan janganlah ikam mengunting kekayaannya si bini-bini itu. Fa'asa amwalahunna antudhiyahunna, maka kebanyakannya harta itu yang menyebabkan inya sombong jiwa. Walakin tazawwajuhunna 'ala din, tapi carilah yang kuat agamanya. Al-haditha. Thumma inna man qasada tarkan nikah. Kemudian ada manusia yang kada hendak nikah di dunia, hendak di surga aja kena. Nah, kenapa? Tafarruqan lil ilmi wa ibadah, supaya waktunya itu spesial kada terganggu ilmu dan ibadah. Selama dalam pendidikan tidak dibolehkan berkeluarga, abri ngarannya. Tafarruqan lil ilmi wal ibadah wa taba'udan an syawaghiwid dunya wa alaiqiha, dan supaya pikiran itu kosong daripada macam-macam urusan keduniaan yang sifatnya itu adalah memasung, mengikat. Wa kana ma'a dzalik fari'al qalbi 'anil maili ila an-nisa' war rukuni ilaihinna, dan memang inya itu kalau terpikir juga urusan itu. Fa innahu la ba'sa 'alaihi fi tarki wala junaha, maka orang yang seperti itu tiada berdosa. Faqad ra'a dzalika wa akhadha bi jama'atun min salihi salafi wal khalaf, maka orang-orang yang saleh-saleh yang sebelum 400 tahun dari hijrah, demikian yang sesudah banyak yang mengerjakan itu tadi, uzubah itu tadi. Sebagaimana dalam kitab Kifatul Azkiya,
watruk minal azwaji ma sa'adat fi ta'atin wakhtar azuban fadila. Wa qad qila li ba'dihim ala tatazawwaju, kalau Sayyidi Allah yarham Muhammad bin Amin bin Muhammad bin Husin Al-Qutbi pernah kawin kurang lebih 4 bulan. Nah, itu hampir kada lagi ada yang menakuni sin loco tak sin tak loco, jadi takuni itu mau aja kada yang rame aja kan. Kenapa kada kawin lagi, ngalih bangun tengah malam di sini sin loco. Wa qad qila li ba'dihim ala tatazawwaju, apabila juga kamu kawin nah. Qala qad ajaztu an taqwi bi nafsi afa adummu ilaiha nafsan thaniyah. Awakku gin belum kawal lagi membujurakan, apalagi nang bengkok pulang diambil di makan nak membujurakan kedua. Nah itu. Wa qila mithla dzalika li akhara minhum faqal law qadartu ala tatliqi nafsi la talaqtuha. Jadi maksudnya di sini ada orang nang kawin, nah ini niatnya bagus. Ada orang nang kada mau kawin lalu, ini niatnya bagus juga. Hanya supaya jangan saling ulu mau ulu, jangan sampai macam-macam itu. Nang kawin dan kada masing-masing ada aja kaul. Ini itu artinya. Jadi dibuat oleh Habib Abdullah Haddad. Di sini ada 2 kaul itu tadi. Apalagi waktu lalu Bishr bin Haris rahimahullah, inna nas takallamuna fi Bishr bin Haris seorang wali kada kawin, ada orang memandar yaqulun innaka tarikun sunnah, maka hukumnya kawin itu sunnah. Kalau dikatakan wali meninggalkan yang sunnah, ada orang bocah itu yuriduna tazawuj faqala qulu lahum huwa masghulun bil fardh. Padahal kan lawan orang itu aku sekarang masih melaksanakan yang wajib, jadi yang sunat kain aja. Kada sarik sih kan? Huwa masghulun bil fardh. Intaha. Qultu fa yanbaghi liman arada at-tazawwuja an yatazawwaja bi niyyatil isti'anati 'ala ad-din wal akhirah. Niatnya orang yang kawin, nawaitul kawina, supaya agamaku itu ada dapat nang membantu dan amal akhiratku ada nang membantu. Misalnya lamun kita salongonan bamasak kita jual, bata tapas kita jual, basa sapu kita jual, mengancing membuka lawang kita jual, repot. Maka kita perlu menuntut ilmu, perlu beribadah, lalu kawin. Nah bini ini nang menolong, nang memasakkan, manapasakan, nang menyapui. Nah itu jadi isti'anah ala din wal akhirah. Niatnya itu aja niatnya. Itu aja niatnya. Di dalam kitab sini niatnya itu aja, isti'anah ala din wal akhirah. Pada panjang niatnya. Wa man taraka fa yanbaghi an yatruka bi niyyati tahaffuz an ad-din wa itajan Islam. Orang siapa nang selutinya nang artinya kada hendak kawin, maka niatnya dilajari. Nawaitu kada kawini dengan niat supaya selamat. Itu aja, supaya selamat itu aja. Lawan jangan repot. Nah itu aja. Wal ihtiyat ya lah. Jadi Habib Abdullah bin Haddad seorang mujtahid. Karena panar ini kada gampangan. Habib Abdullah Haddad gagal-gagal, padahal orangnya umur 4 tahun sudah picak matanya. Di dalam picak matanya Sidin tetap mengaji menuntut ilmu saban malam, bajalan batis, sondal ada yang menonton. Asalnya melihat saja. Umur 4 tahun kurang lebih datang Marina Sidin dan sanak umat. Khalanya majidud membawa minyak harum. Habib Abdullah Haddad kena cacar, disapuinya dengan majidnya minyak harum. Tiap-tiap kena cacar, kada boleh tarik minyak harum, picak.
Lalu picak, tapi di dalam 4 tahun umur, 4 tahun, nangkai siapa? 4 tahun telah, kira-kira. Yang kalau dari berapa tahun? 4 tahun aja umur, picak lagi. Ya tetap sidin itu menuntut ilmu, kadang-kadang menonton. Kawal sidin ada seikung nang cocok. Padahal zaman bahar itu banyak lah, ya ada sikung aja kawal. Sikung ini aja kawal. Malam, nah jadi tulakan, limbah tulakan itu bukan antara gunung ke gunung. Uyuh kalau ada di situ masjid wali-wali. Sini masjid Waya, masjid Muhobawal, masjid Koha, macam-macam perjalanan tuh. Singgah ke masjid di situ, singgah masjid di situ. Awal ini membaca Quran, sidin mendengarkan apa? Lalu sembahyang setiap malamnya di perjalanan, baik buliknya maupun pemaraan. Kan tadi singgah lah, mbah pemaraan singgah dulu kemarin. Kerusakan perjalanan singgah ulang. Ini rumah guru jauh nih. Buliknya kedua, pokoknya 2 kali bulik itu sembahyang sunat di dalam setiap malam 200 rakaat. Dan Quran tiap malam 2 khatam, membacanya di dalam sembahyang dengan bahapal. Umurnya 4 tahun picak lagi. Itu menunjukkan bahwasanya dasar Tuhan yang begawi-gawi. Lamun bangsa manusia yang begawi, jangan umur 4 tahun, yang 40 nya sudah, jangan hafal Quran. Andakannya kira-kira kalau ingat lagi di mana? Ini dasar Tuhan yang ampun gawian kah? Jadi kita tuh paham dasar Tuhan yang ampun gawian. Kada memadai umur 4 tahun picak lagi, maka hafal Quran, maka kawal 200 rakaat saban malam, maka kawal 2 khatam malam, siangnya 2 khatam pula. Kenapa? Jadi kita kalau menanding-nanding diri kita urusan agama lawan orang yang lebih pada kita, rasanya kita nih kada ada alfa-alfanya. Kada ada alfa-alfanya. Jauh. Ada gampangan. Jadi ayatun mu'jar hari Allah hadati tazawujihi wa tarkihi ala niyatin salihah yuslihu littaqarrubi biha ila Allah ta'ala. Maka adalah ini itu kawin untuk menghampir diri kepada Allah dengan niat, atau kada kawin niat memang tadi pun jadinya taqarrub. Jadi dua-duanya, nang kawin muqarrabin, nang kada kawin pun muqarrabin. Kenapa jadi muqarrabin? Innamal a'mal binniyat. Niatnya daripada akan sih hendak aja niatnya menandak kawin, sahjaku kawin supaya agamaku ada yang menulungi. Jadi aku nih gawian ibadah aja lagi, ada sudah nang tukang masak akan. Jadi kita kan baca Quran kah? Ya kayaknya kita nang memasak, mana memasak, baca Quran, tentu baca Qurannya kurang. Itu aja niatnya sudah ada pembantu, nah, apalagi sudah ada pembantu, ada ibadat ini kan kawa menambah. Mun sudah ada pembantu, ibadat itu kawa menambah. Nya tujuan hendak baper di dunia sini, hendak ibadah. Lamun salabanya seorang, lalu ibadahnya kurang, ada yang menolongnya kan di bidang sini, jadi seorang tuh waktunya banyak yang terlalu ibadah. Nah, jadi ngarannya kawin itu tadi adalah taqarrub, menghampirkan kepada Allah. Kalau pulang kada hendak kawin, kenapa? Pulang jadi kada hendak kawin adalah supaya aku selamat. Ya kalau lah, dan supaya aku ibadah terus saja. Minta kesannya makan kek barang aja, menukar aja itu aja. Bisa menukar aja. Memang bermasak kan kali pulang nukar aja. Apalagi ini ya Allah, tahu lagi ya. Jangan nasi, sayur ya datang ke hadapan rumah ini. Yer aja. Bermotor nih. Ada nang pasar jadi motor ini. Samotoran apa aja ada, acan ada, iwak ada, surabi ada, cucur ada, cempilangeng ada. Asalnya motor jalan masuk kemana-mananya. Jadi di mana aja bola rumah ini rezeki yang mendatangi pas bangezer nabi.
innal abda la yatlubuhu rizquh, ayat itu apa? Innal abda innal apa? Lihat lagi nih. Apa ada innar rizqa la yatlubul abda kama yatlubuhu ajaluh. Oh, kama qala sallallahu alaihi wasallam. Dasar mendatanginya cecun bersubuhan naik cecun itu kalau kita di Bangil itu kan subuh itu sudah ada artinya wadai jajan bahasa Arab kalau bahasa Jawa jajan mantap baik. Nah pada mati ujar guru Bangil itu kambing lawan susu. Orang berjualan datang, nang balangganan ada, nang balangganan jangan apa datang di sana, apalagi begini, masya Allah iwak sudah basiang, tinggal nah malabuh aja lagi, bawang sudah beriris, nior sudah paruh, wajah ini, selamanya, memasak ini kalau usaha lagi nabi hidup api, cucuk akan, menyeres-neresnya menyala, menyakannya paksa ke hidung, Anda bersabar maksudnya. Lamun manusia hidup sekarang ini kada bersyukur juga kepada Allah, nang kaya apa pun jalannya lagi. Artinya pintu-pintunya syukur itu sekarang ada bertutup lagi dan malah diperluas. Lalu kada masuk dua, ya kalanggarnya misalnya luas benar, lalu kada masuk dua, sedang sudah. Pintu syukur itu dibuka habis sudah. Kenapa jadi kada mau masuk ke dalam kita? Ayo hendak minum banyak cak cucukan bapadah ngurah ya babumi si anu ini ringgingnya tuh ya Allah badi andak lapas sudah kada ada lagi nang bakarak itu di bahari ringging di bawah bakarak di bawah di atas bakarak mengerenungi siku ini kan lagi lon ngarannya. Nah itu nama di TV itu ada anu orang menyangka iwak artinya ada nang berikit iwaknya ada nang kada. Nah papian piring ini ya Allah bahari piring seng nang tahan bahampas tapi hancur juga wah ini ya Allah piring cangkir ini nah api tahan bahampas tahan ada piringnya ada anunya apa kobokannya ini apa ngarannya nih. Napa di luar rumahnya Bang? Layan ya. Bon. Nah ya, kami babalikan kami kan nikah. Ya, jadi kita hampas macam pada lagi pada beganangan lagi kan. Ini ngarannya kurang susah nang di sini nih. Sebabnya ada pecahan lagi. Mulu langsung gini kan bisa pecah jadi kalau nukar rancak. Ya Allah, wajah ini ya Allah, bahari mencari sabut, mencari apa tuh? Napa ngarannya itu habu nyur, nih tuliulah sabun bahari. Ayo itu sabut nyur, apa anda yang nyur tadi itu, itu habunya itu dianukan ke selawar, pokoknya kuning selawar di padang tak berasi hijaunya. Kuku bersih. Nah, sabut. Wajah ini ya Allah mencuci sendiri. Ultra sabun mencuci sendiri. Rupanya Tuhan kalau 4 pagi begawi kok. Han wajah ini amun kada mau bersyukur juga nang kaya asa lagi. Badi nasa lagi akalnya ini. Maka orang nang syukur ini nang kada kawa digoda hantu. Thumma la'atiyannahum min baini aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shamalihim wa la tajidu aktsarahum syakirin. Orang nang syukur aja nang kada kawa diganggunya hantu. Lamun orang nang kada bersyukur itu nang menjadi pembantu bagi hantu. Wala tajidu aktsarahum syakirin. Oleh sebab itu kita disuruh semalam
di akhir zaman ini jangan tapi banyak bergaul gitu kan, dan isinya waktu menyendiri itu tafakur, ya kan? Mana fa'al qalba syai'un mithlu uzlatin yang faridu yadkhulu biha fi maidani fikratin, ya kan? Artinya kita mesti ada di memberi waktu nang untuk duduk sendirian walau satu mat diisi dengan tafakur nikmat dan tafakur makhluk Allah. Dua macam itu ujar nang syarah hikam semalam. Memikirkan nikmat Tuhan supaya cinta. Itu. Memikirkan makhluk supaya taruh nang sidin nang bagawi. Jangan lainnya, jangan umpat supaya dapat wahdahiyatul af'al, supaya tahu bujur ada khalqullah, supaya tahu bujur wallahu khalaqakum wa ma ta'malun ay wa laysa lakum amalun. Wa amma man yuhawwilu fi nikahi wa fi dzikr nikah ala hudud ibn Arabiyah wa bawahi fi tabi'i wa syahwati fa huwa ba'id min as-sawab wa ta'asbi salih salaf wallahu muwaffiq wa inna rabba ghayra. Adapun orang-orang yang tidak berniat seperti di atas tadi, artinya niat yang baik tadi, maka dua-duanya itu rugi karena tidak menjadi taqarrub kepada Allah Subhanahu wa taala. ثم قال وأما الإحسان إلى الممالك والإرقاء فقد ورد الأمر به والحث عليه قال الله تعالى واعبدوا الله ولا تشركوا شيئا إلى قول ما ملكت أيمانكم والله سبحانه وتعالى أعلم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال رحمه الله تعالى كيف يشرق قلب صور الأكوان منطبعة في مرآته. Hati itu seperti cermin. Apabila orang hendak melihat sesuatu, lihat di cermin, iya tak? Lah, ini cermin. Kita hendak melihatin apa? Nah di cermin. Berit tumbeng lihatin itu lah. Ada, muha ada. Nah, tapi cermin nang lensanya ini bagus, nang bagus lensanya, ya kan? Nah, itu. Kemudian apabila cermin tadi atau lensanya itu tadi ditutup oleh sesuatu yang gelap, ya kan? Sesuatu yang gelap menutup ke situ. Misalnya aja tangan diangkat ke cermin, awalnya kita bercermin lagi, nampaklah muka kita gara-gara si tangan menutupi cermin tadi. Walau cerminnya bagus, tetapi ada yang menutup, maka cahaya cermin tadi kada bisa keluar. Artinya yang kita hendak kita ketahui itu kada bisa dapat. Pahamlah? Nah itu. Jadi hati seperti cermin. Apabila kadada yang menutupi, nyamannya, ya kan? Nang nampak di cermin siapa? Allah Subhanahu wa taala. Allah tajalli di dalam hatinya manusia. Itulah perkataan, ada yang mengatakan hadis, ada yang mengatakan hadis bil makna, yaitu al-qalbu baitur rabbi. Itu dah. Yang di dalam hadis kursi, ya Musa farrid li baitan askun fihi, farrid li baitan askun fihi. Qala wa kaifa wa anta rabbul alamin, qala farrid qalbaka anil aghyar namla'u bil ma'arif wal asrar. Nah, jadi bukan yang sebesar-besar nikmat adalah terbuka hijab. Kalau kita diberi Tuhan terbuka hijab,
Padahal kita kada mestinya dibari, ada ahli wa in kuntu lastu ahlan. Nang mestinya kita ini kada ada harapan dibari, sekali dibari temu hijab nang kay maka syukurnya. Nang kay maka syukurnya. Luar biasa tuh, gembiranya tuh luar biasa. Nah, adapun nang menutupi hati itu sehingga kada nampak Allah nang bertajalli. Apabila kada nampak tajalli di sini, kada nampak, lalu orang tuh lupa lawan Tuhan. Apabila lupa lawan Tuhan, lalu sama orang kakadapan, kaipat korek, kaipal falas. Orang kakadapan, di mapa hendak berjalan, di mapa selamat, orang kakadapan kawala berjalan, paling-paling, nah, setapak, dua tapak. Wa idza awwama alaihim qamu kalau kau jalan lalu-lalu bagagak tuh kan sifatnya orang kegelapan mesti pusang ya kada coba menyelangku aja mendadak berhingat nyaman enggak kada nyaman berhingat artinya kada nyaman juga berpikir gara-gara taruh dinding tadi. Nang mendindinginya hati di dalam kitab ini adalah akwan. Akwan itu ujar kita alam mintu aja. Jangan dikatakan alam itu alam dunia, bahkan alam akhirat pun apabila masih dikatakan alam masih wallah itu namanya akwan. Nah, nang masih wallah inilah nang menjadi utuh hati kita tadi. Oleh sebab itu disebutkan di sini kaifa yusyriku qalbun. Kaifa di sini menurut ilmu nahu adalah istifham ingkari bimakna kada bisa. Bimakna nafi. Kaifa yusyriku la yusyriku. Kada bisa hati itu terang selama ada suwarul aqwan mumtabi'atun fi mir'atihi. Jadi syubbihal qalbu bil mir'at. Minta bijamil wuduh fi kullin. Ya kan? Nah, lalu si alam semesta ini masih wallah ini adalah nang menutupi hati itu sehingga cahayanya hati tadi kada mengeluarinya. Lalu lawan Tuhan kada ingat lalu sehingga sampai muntung tak la ilaha illallah ya tak hatinya kada ingat. Apalagi muntungnya bukan biasa aja naginya kada ingat itu kan. La ilaha illallah muntungnya kada ingat juga. Hatinya hati apalagi nang bukan biasa naginya kada ingat lalu karena akwan ini menutup. Nah, supaya tutupan terbuka, ia nang semalam dibaca. Mana fa'al qalba syai'un mithlu uzlatin yadkhulu biha maidana fikratin. Harus ada isi waktu kita menyendiri nang diisi tafakkur menyusun nikmat aja atau memikirkan langit itu nah nang kehabisannya dasar Tuhan itu kuasa. Dasar Tuhan kaya, ya kan? Tapi nang nyaman benar, nikmat nang dipikirkan, nang memikirkan langit itu nah sampai kepada Tuhan kuasa tengah aja sedikit. Dan kepada kita nang awam ini kurang rami. Nang rami itu nyaman depan, ya nikmat. Nikmat aja, yang diususun senikmat aja. Tapi rajin kagak mau juga, ingganya tahalang lawan bala. Nyusun nikmat ada karena ingat dan bala. Kadang-kadang asik banget mengatakan bala tuh lo kada cukur lagi ya nya. Lalu dapat nyarihan tuh tadi. Menyerangan juga ngarenan melamun. Am kaifa yarhalu ila Allah wa huwa muqabbalun bi syahawatih. Kalau batis telah tak ikat tak jarak kawala balajak berjalan jat laju bisa kapian melihat bahari orang belanja buka tapi pakai karung ngarannya belanja karung nah kawalah laju ada kawal lamun kesum balik rancak
Ya kan? Nah, bisa latihan melihat orang sekolah tinggi, artinya orang naik niur. Nah, batisnya itu baikat. Nah, ikatan ini kan sekira jangan gugur. Nah, jadi di sini batisnya ikatan itu tali itu, nah sini kasat kalau tali itu niurnya kasat ya. Lalu naiknya kawala laju ada kawa, nah adinya. Nah, ya kalau laju kurang terjaga. Nang kaya itu juga pikiran kita. Atawa Nur Muhammad nang misra di badan kita. Atawa rahasia Allah yang ada di badan kita. Atawa yang disebut hakikat insan yang sebenar-benarnya diri. Kalau terikat, kada bisa berjalan laju. Kalau nyata jarak lalu, jangankan laju, bagaimana awak? Napa nang maikat? Nang maikat pikir kita, nang maikat hati kita, nang maikat Nur Muhammad nang ada di kita sehingga tidak aktif lagi, nang maikat sirrullah di dalam diri kita, al-insan sirri, nang maikat akan hakikat insan yang sebenarnya atau hakikat diri yang sebenarnya itu nang paling dekat dengan Allah. Kenapa jadi kejarat? Nang menjarat itu adalah nafsu ammarah. Nafsu ammarah. Nafsu ammarah. Kaifa yarhalu Allah? Kada bisa berangkat menuju Allah selama masih dijarat dengan nafsu ammarahnya. Nah, ini. Jalannya supaya nafsu ammarah itu bisa diatur, ujar nang ahlinya di bidang sini seperti Imam Ghazali, yaitu makan aja kita dikurangi. Dikurangi. Nah, mengurangi makan itu batasnya, ujar Imam Ghazali dan yang lain-lainnya, jangan sampai akal kita itu terganggu. Itu batasnya. Batasnya itu. Berapa? Kalau tahu ya, berapa piring, berapa suap, kalau tahu ya. Pokoknya di sini aja. Amkai tayar yatma'u ayyadkhula atau yudkhila sama hadratallahi wa huwa lam yatatahhar min janabati ghafalatihi. Setiap orang yang junub tidak diberikan izin Allah Ta'ala masuk ke dalam masjid, ya kalau untuk mukus, masuk untuk mukus, masuk untuk berhenti itu kada boleh. Kalau melewat boleh aja, melewat boleh aja, tapi kalau berhenti kada boleh, ya kada. Nah, bujur aja kan, sambillah ulang kan anu pandai bajar ini. Nah, itu tak Tuhan kalau ngatur ini fikih kalau nih aturan fikih orang junub pada boleh mukus dalam masjid kecuali lalu benar aja bertahan dulu boleh, setumat benar boleh bertahan, kecuali order darurat ya. Kalau di rumah dibunuh orang masuk di masjid, kalau ada lagi anak bunuh tadi masuk anu apanya dalam masjid kan, nah itu ya kan. Nah, ini lain urusan itu ngarannya apa? Qadar. Demikianlah orang yang masih panglupa, orang yang masih lali dari zikrullah, itu junub namanya. Ruhnya itu junub, maka tidak diberikan izin berhenti di hadrat Allah. Artinya orang itu kada bersama-sama dengan orang-orang nang di hadrat Allah. Padahal semua orang-orang soleh termasuk nabi-nabi berataan dalam hadrat. Apabila dalam hadrat mustahil lupa, apabila dalam hadrat mustahil duka cita. Jangankan hadrat Allah, orang yang masuk di istana presiden aja
berataan orangnya gembira, kada gembira, suasananya, tempatnya apa, apalagi hadratullah kada kawa dipandai. Malam yadrik lam yadrik, mun kada tarujuk kada tahu diri. Selama masih ada ghaflah, kada diberi izin mukus melewat bisa, artinya ingat tuh satu mata aja, Allahu Akbar. Ngalamin nam cerita kemarin yang sudah kena Allahu Akbar, ingat pula. Nah itu kada mukus, kada tetap, kada istiqamah. Bawayah bamusim karena masih ada ghaflahnya. Oleh sebab itu kita disuruh waktu belajar wujud, artinya ada, mustahil tiada, mulai balik. Apabila balik belajar kita sudah membaca la ilaha illallah Rasulullah, belajar pulang kenapa arti la ilaha illallah, la ma'budu illallah, mengaji pulang maksudnya Allah Ta'ala bersifat kesempurnaan, sorong ini kada sempurna. Mintu teh Allah sempurna, sorong kada. Mintu dulu, namunnya Allah sempurna, sorong sempurna juga, kekalahian. Iya nang sombong aja kasih ke kamari, anak sombong aja. Inya merasa dirinya sempurna. Inya mintu dikaji mulai balik kah? Nang dikaji Allah sempurna, unda kada habis ya. Kada mau, kalau maulah Allah jadi kita jadi Allah. Kalau bang unda kada sempurna wayah ini, nanda sempurna, kena kada mau. Kalau tetap, kalau makhluk tetap makhluk juga. Kada mau berubah. Al-haqaiq la tanqalib. Lalu mengaji nang 20 aja, nang wajib. Wujud artinya la mustahil tiada, dalilnya baru alam. Allahul ladzi khalaqas samawati. Sugianya maka patut bagi mukmin mu'taqid bahwa hendaklah ia ingat akan Allah SWT pada tiap-tiap kejadian apa jua adanya. Ujar Habib Usman Betawi di dalam kitab sifat 20 nang Melayunya. Ajaib. Habib Usman Betawi orang Arab, mengarang kitab bahasa Melayu. Habib Syekh Nawawi Banten, orang Jawa, mengarang kitab bahasa Arab. Rami barang kedua ini. Rami artinya menunjukkan dasar kada manusia nang begawi, dasar Allah nang begawi, dasar Allah nang begawi. Allah nang begawi. Ya kan manusia kada Allah ada nangok, nya kada manusia. Allah nang begawi. Lalu disuruh kita itu ingat lawan Tuhan. Ujar dulaka apabila mengaji ujud, artinya ada, mustahil tiada, dalilnya unda. Dulak dong ngajari berinya. Ujud artinya ada, mustahil tiada, dalilnya unda. Nah, lalu muntungnya wadah aja dulak. Belum pernah mendengar itu, belum di dapur itu di Lampau dulak melajari ubinian Sabtu. Jadi kalau muntung nyawa ta dibawa berzikir, lamun tulak hari-hari bapanas mulai pukul 10 sampai pukul 12 nyawa. Jeung siden lapar parut pulang. Hanyar nyawa mbah tuntung mengaji ini muntung ketujuh merotek juga nyawa, tanganga matinya jaga teman. Seorang sudah mengaji wujud muntung itu berzikir bacaannya, jangan tapi berdiam lagi. Okon berzikir kan mati, okon berdiam kah? Oh, teman minta Allah kadang-kadang presiden, minta presiden kan, hampas nafas presiden, teman bah. Muntung presiden mau berzikir, muntung itu menggunakan kajian wujud, artinya ada mustahil tiada. Dalilnya Allah Subhanahu wa ta'ala. Dilajar sidin, takin dikir berapa jam kalau kali. Nah, minto kalau orang bahari jasin berzikir tak ada baguro. Lajari berapa jam. Napa tadi maknanya Allah? Tidak ada yang disembah kecuali Allah. Limbah itu orang bahari kalau berzikir itu niatnya sahjakum baca Quran. Jadi la ilaha illallah niat baca Quran. Ada kalau dalam Quran la ilaha illallah fa'lam annahu, jadi pahalanya
pahala zikir dapat, pahala Quran dapat. Urusan melajari bulik. Siapanya nang bujur mengaji jesirin sampai ke mati kada dulak datang teh siang nang mana jadi nyempat siang aja amun jesirin dulak ya sudah habis rezekinya contoh bulik wujud ketia wujud kasihan dulu sama sampai kalingsir gara-gara ini jam sudah pukul berapa ada orang belang bakasnya orang belang laki-laki yang di belakang situ bakasnya kalau telat waktu sudah berbinyan menghadangi badak das ya Allah lah harinya hujan melimis basah di bujur lawang sini tikalnya pulang napa belastek gara-gara orang belang tadi dulu telat waktu badak das ya siden tungkat bak terinsir iya orang patah mati sini patah lalu sampai ke mati kasihan nyaman di sini patah batis bila kada lagi namanya terlaluan sih sudah batas batis ini aja ada lagi namanya terlaluan kalau bagusan sangkaan orang salah Allahu Akbar walhasil kita ini disuruh tadi jar pertama artinya kita tadi artinya apa melatih-latih supaya muntung kita ini ketujuh bacaan tadi nah supaya karena hati kita itu mau juinya ingat ya kalau udah kayak usaha kita ya kalau membantu lawan hati ya itu juga bacaan muntung karena ini masuk ujar arwah guru bangnya orang bama makan itu jaya mulai di muntung juga dulu masuknya di mamah hancur jadi awak kayak itu juga wiritan baca karena hancur jadi nur sebukan makanya halo jadi zawak artinya itu zawak karena nah sampai ke zawak situ nang dimaksud nang kada sing lupaan lagi lawan Tuhan sampai ke situ nang kada sing lupaan sampai ke zawak nang kada ada zikir itu bahuruf baswa nang kada ditulis oleh malaikat sebutnya kada dengar nah itu zikir jadi mazkur kayak itu jalannya muntung dulu muntungnya nih pengolah berdahulu bacaan macam apa Pak? Iya nang diadakan wirid pulang nang ahli sunnah wiridnya kalah nang kada bid'ah wiritannya tak ya kalah iya nang jadi ada Quran ya kalah Quran itu diajarkan pulang kalau tidak kesalah cetak apa ya kan wiridul latih pulang ya kalau dibujurakan kalau kesalah ngapanya kah nah itu maklum lah harus menyalin tadi supaya artinya dikir itu tadi tetap nah lalu karena masuk di hadrat apabila masuk di hadrat lalu la khaufun alaihim wa lahum yahzanun nah itu am kaifa yarju an yafhama daqaiqal asrar wa huwa lam yatub min hafawatihi dosa itu ada nang basing haja ada nang kita itu tagawi nang tagawi itu kada basing haja nang manggawi itu basing haja selama ada dosa nang kada basing haja kada bisa kita diberikan ilmu laduni nang halus orang yang dapat ilmu laduni nang halus pada Abdullah Habib itu hafawat itu tidak ada lagi artinya dosa nang kada basing haja itu sudah kada tergawi lagi inya Tuhan nang mengatur lamun kita nang bawa usaha bembang ibang ayo orang bertanjak kita nang menanjak sasar berhimat menanjak sasar badalam penanjaknya masuk dalam tanah langsung balik benar ya matinya kalau ada jalan lain aja lubangnya manada aja ke tengah malam ke tengah malam manada lawan muntung ke manadahnya lawan perasaan kah minta lawan Tuhan manada nang supaya ini artinya jangan ada lagi hafawatnya nih nang dosa kada dising hajana dan hafawat bahasa Arabnya al-jam'u baina al-jiddainha
كاجتماع الحركة والسكون والنور والظلمة. هذه الأشياء التي ذكرها المؤلف رحمه الله تعالى أفضل ما تجمع، فإن إشراق القلب من الإيمان واليقين وبعد من الظلمة التي استولت artinya mengarasi alaihi min rukunihi qalbi ila al-aghyar wal aqwan wa i'timadihi qalbi alaiha al-aghyar wa al-masiru ila Allah ta'ala liqatl aqabatin nafsi an-nafsi yang seperti aqabah mubandun i'tiqad artinya terikat fi habsil hawa wa syahwat wa dukhulu hadratillah al-muqtadiyati لطهارة الداخل ونزاهته مضاد لما هو عليه من جنمة غفلته التي مقتضاها الإقصاء والإبعاد. إقصاء والإبعاد سماء. وفهم دقائق الأسرار المستفاد من التقوى مضاد للإصرار على المعاصي والهفوات. وإلى الإشارة بقول عز من قائل واتقوا الله ويعلمكم الله. ولما روي في بعض الأخبار من عامل بما علم ما يعود طريقة. Arti tarekat itu amila bima alima, tarekat itu mengamalkan nama itu. Inilah warrathahullah ilma ma lam ya'lam laduni. Laduni itu sifatnya langsung dari Allah ke hati itu. Kalau berperantara malaikat kalah. Kan kalau pengaruh mereka mulihin kalau ungkap juanya, kan tahu juga. Dan sifatnya ini laduni ini tetap subur dan sifatnya menggembirakan segembira-gembiranya. Nah, apabila sudah masuk ini, kadang-kadang batasnya gini pusang itu kadang-kadang lagi, menyesal kadun ini masuk. Nah, oh, apa lagi jalan? Wa qala Yahya bin Ma'in rahimahullah taala at-taqiyyu ya kan? Ahmad bin Hanbal wa Ahmad bin Abil Hawari faqala bin Hanbal aku salah baca majalah. Apa tadi? Oh iya. Iltaqa artinya berdapat Ahmad bin Hanbal dan Ahmad bin Abil Hawari. Ujar Ibnu Hanbal bin Abil, ya Ahmad, hadisna bi kayatin samitaha min ustazik Abi Sulaiman. Aku hendak mendengar kisah yang ikam ambil lawan guru ikam Abi Sulaiman. Faqala ya Ahmad, qul subhanallah bila ujub. Baca subhanallah tapi ingatkan nikmat Tuhan. Ikam baca subhanallah tapi waktu membaca itu ingatkan nikmat. Faqala Ibnu Hanbal subhanallah wa tawwalaha bila ujub. Faqala Ibnu Abi Haris sami'tu Aba Sulaiman yaqul inyamin ilmu laduni itu berat. Nah, untuk memperkuat ruh sanggup menyandangnya laduni tadi yang datang bakajutan itu mesti kita banyak baca subhanallah. Jadi ada di antara guru yang mendidik sholawat, ada yang mendidik subhanallah. Kedua-duanya yang menyuruh banyak-banyak memakan sholawat dan subhanallah. Awalnya mesti Fatihah kepada Rasulullah dulu, kemudian istighfar sebanyak-banyak. Karena Fatihah kepada Rasulullah dulu situ hanya istighfar dulu, baru baca tasbih atau baca sholawat. Nah itu. Nah, jadi karena ilmu ladun itu punya datang, kada ada perubahan apa-apa waktu datangnya itu kada ada perubahan apa-apa. Sapinya sanggup apa? Menyandangnya itu nyebar benar. Matinya ini nah sebelum aku baca dulu subhanallah, tapi jangan ujub, jangan. Nyatakan nikmat Tuhan juga baca itu. Lalu mau membaca, lalu idza taqattatin nufus ala tarkil azam jalat fil malakut wa 'adat ila dzalikal 'abdi bi taraif fil hikmah min ghairi ay yu'addiya ila 'alimun ilman. Aku mendengar guruku berkata, apabila sudah mantap diri seseorang itu menjauhi segala kesalahan, apabila sudah mantap menjauhi kesalahan, tanda-tandanya rohnya itu tadi berkeliling di alam nang kada dilihat mata lagi. Kalau mata masih melihat itu belum malakut lagi, itu mulki namanya, syahadah namanya. Nah itu apabila sudah hati ini kada hendak lagi mengerjakan dosa, niscaya hati itu tadi berkeliling-keliling di alam gaib. Artinya alam nang kada lihat mata lagi tak.
Dan sesudah keliling-keliling di alam gaib, lalu berbulik si hati tadi ke dalam wadahnya di sini. Nah, itu ke dalam wadahnya di sini. Nah, ini wadahnya, ini ada kurungan. Ini kurungan aja. Babuliknya ke dalam sini membawa segala ilmu-ilmu nang kadada masa kali baparantara sapanggal guru yang rendah dulu nih. Nah itu suara guru itu artinya jadi nang penting dosa juga ya kalau telah sampai kepada dosa nang kalusin aja telah stop dua kawalah mengkada Tuhan nang nolong. Nah iya itu kan jadi menadah juga ya, jalannya menadah juga ya. Kadang manusia kada berdaya ini. Tapi ada kalau orang maka itu Nabi Khadir, ya kalau Nabi Khadir ada kalau wa 'allamnahu min ladunna ilman. Nabi Musa kan dapat diolah, Nabi Musa dapat diolah. Tapi jangan dapat ilmunya, hendak mendapat Nabi Khadirnya aja pasti berapa lawasnya berjalan. Bahaya lagi di laut lagi sangu buka lagi sangunya iwak ya kalau anak-anak mencari ini aja cari terdapat hadir ya Allah adalah sini melajari ini kada ada cuma menggiring sidin menggiring ya Allah dapat sebiji yaitu sabar sedikit sabar aja dapat. Jadi sabar itu masuk ladun nih hanya kalau diulah-ulah kan dan sabar nang bisa bola magel itu lain ada ladun nih. Faqala Ahmad ibn Hanbal salasan faqom Ahmad bin Hanbal mendengar ini berdiri duduk nah itu mbah mendengar itu ada gampang kan ini berat dan ini berat kada kuat banget hati kada kuat. Si Dinjin Ahmad bin Hanbal begini hanya ada karuan rasa. Wa qala ma sami'tu fil Islam bihi kaya ajaba min bayanin hari. Selama aku masuk Islam kada pernah mendengar seperti ini. Summa dzakara al-hadis alladhi dzakarna min amila lima 'alima warathahu Allah ilma ma lam ya'lam. Summa qala li Ahmad bin Abi Hawari sadaqta ya Ahmad wa sadaqa syaikhuh. Ikam ini bujur, guru ikam nang baucak telepon bujur. Wali ajli kauni hadil asya abdadun ajiban ma'alif rahimahullah mimman ya'taqidu sihat ijtimaiha wa mimman tami'a fi maratib rijal ma'akuni ala aqbal khilal sifat. Lestrek lamun kadada nang awak yang menyala di dalamnya kelihatan lah listriknya itu kelihatan lah yang di dalam listriknya lamun awak yang di dalam listrik itu aja ya kalau nah itu demikianlah alam semesta ini termasuk awak kita kada maujud ya fakada Tuhan bertajalli dengan nur wujudnya. Karena nur wujud Tuhan tajalli kepada alam, maka alam ini bisa dilihat. Minta aja tuntung aja. Wa asyraqatil ardu binur rabbiha. Allahu nurus samawati. Al-kaunu kulluhu dhulmatun wa innama anarahu ay awjadahu zuhurul haq, yaitu nur Allah fihi. Faman ra'al kauna walam yashhadhu fihi aw indahu aw qablahu aw ba'dahu faqad a'wazahu ay fatahu wujudul anwar al-ilahiyah al-mutaqaddimah wa hujibat anhu syumusul ma'arifi bi suhubil athar. Apabila sudah paham nam itu masih aja lagi kada ingat kawan Tuhan, itu kada lain hanya orang itu dapat ilmu sahaja, baluman lagi dapat jauhnya.
Atau ilmunya dapat tapi isinya belum. Atau ilmunya dapat manfaatnya belum. Di mana salahnya? Bukan saya penyiar, tapi TV Anda yang harus diservis dong. Al-adamu zulmatun wal wujudu nurun fal kaunu bin nazar ila dhatihi adamun muzlimun wa bi'tibari tajalli nuril haqqi alaihi wa huwa nuru Muhammad wa zuhurihi fihi wujudun mustatirun. Ya kan? Mustatirun. ثم اختلف أحوال الناس هاهنا فمنهم من لم يشاهد إلا الأقوان وهم الغافلون وحجب بذلك عن رؤية المكون وهو الله فهذا تائه يعني ضال في الظلمات محجوب بسحب آثار الكائنات ومنهم من لم يحجب بالأقوان عن المكون وهم المقربون ثم هم في مشاهدتهم إياه فرق فمنهم من شاهد المكون قبل الأقوان. Bangun mata langsung Tuhan sebelum berpikir yang lain. وهؤلاء هم الذين يستدلون بالمؤثر على الآثار. Inilah orang-orang ahli syuhud wal iyad. Kada berdalil lagi. ومنهم من شاهده بعد الأقوان. Berpikir dulu, hanya ingat. وهؤلاء هم الذين يستدلون بالآثار على المؤثر ومنهم من شاهدهم على الأقوان. Ini orang nama qamba billah. والمعية هنا إما معية اتصال وهو شهود في الأكوان وإما معية انفصال وشهود علم الأكوان. هذه الظروف المذكورة ليست بزمانية ولا مكانية cuma pemandaran saja لأن الزمن والمكان من جملة الأكوان والاتصال والانفصال والمذكوران ليس على ما يفهم من معانيهما فإنهما أيضا من جملة الأكوان. ومعرفة تفصيل هذه الأمور أو التفرقة بين هذه الحقائق على ما هي عليه موكول إلى أربابهن. فلنقتصر على ما ذكرنا فهنا زلت أقدام كثير من الناس فتكلموا بكلمات موهمة وعبروا بعبارات منكرة في الشرع فكفروا أو فكفروا بذلك وبدعوا فاعتقد كمال التنزيه وبطلان التشبيه وتمسك بقول ليس كمثله شيء ليس مثله ليس كمثله شيء أي ليس مثله. Walqaf itu adalah silatun. Laisa kamitslihi syai'un al-kafu silatun wa huwa as-sami'ul basir la ilaha ghairuh mimma yadullu ala wujudi qahrih subhanahu an hajabaka anhu bima laysa bimawjudin ma'ahu. Di antara kehebatan Tuhan yaitu orang bersepeda pada benang merujuk pada data rujuk tapi rabah serongonan. Iya nih rabah pada berumusuh ya. Iya nang itu Tuhan nang ada nang lain pada ada. Kenapa manusia masih lupa lawan Tuhan nyata? Padahal pada ada dinding itu kada ada, hijab itu kada ada. Mun hijab ada, Allah ada kedua. Tapi sedangkan hijab adalah masih ada orang yang lupa lawan Tuhan. Itu daripada qaharnya Tuhan, daripada kejaksaaannya Tuhan. Jadi orang yang lupa disedang lupa, apabila ingat waktu lupanya akan qahar Tuhan menjadi ingat. Kehebatannya di mana letaknya qaharnya Allah, yaitu pintangan kada ada dinding maka kada melihat. Kita rancakannya nih kayak kereta mencari kacamata tuh hamok sudah kemarin mencari kacamata jadi hujan yang cocok ini si dingin yang hamok yang terlalu banyak ada cucuk kos ya pakannya bergaya aja nggak kacamata kayu di mana aja ada cucu hanya datang bertengger naik ke rumah. Nah paling carinya kacamata kok nak baik apa aja nang seutingnya aja lah. Jadi jangan cocok bunyi hijab yang seutingnya bilang kayak artinya kantor artinya bisi kasih kacamata 2-3 wahdaniyat pada kacamata ya kalau
aturannya kan sudah berpasangan aja masa kalau ingat. Tapi nangarin artinya bohkarnya Allah, kehebatannya Tuhan itu. Sepandai-pandainya kuntu meluncat, akhirnya mati juga. Ya kan? Sahara-haratnya tek lonohi, orang lain ini ada kawan menahani badai juga. Ada kawan. Dasar Tuhan mengqahar saudara. Nah, jadi orang yang sedang lupa lawan Tuhan, kalunya ingat aturannya aja datang di mana, jalannya lupa. Nah, sealaman ya kalau. Tapi kenapa bisa ingat juga? Itulah qaharnya Tuhan. Nah, itu artinya lamun secara kepada ilmu marifat, lamun kepada ilmu hikmah, lamunnya kita ini kada sengelupaan lawan Tuhan terus-terusan hancur terbakar. Jadi lupa itu adalah pendingin. Lupa itu pendingin, namanya ingat terus terbakar. Ada lupanya itu pendingin. Itu pendingin. Maka ada gampangan, lebih panas pada api. Itu menurut hikmat ujar orang juga. Kita ini apa ada saraba ujar? Mulai alam semesta juga saraba ujar. Kun tu ujar kalau kun layakulnya mulai seharian ujar juga. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Nas'aluka al-'afwa wal 'afiyah wal 'afata ad-daimah fid din wad dunya wal akhirah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Ma syaa Allah la quwwata illa billah. Ampun maaf.